Traballadór husi kompañia GSA hahú hamoos fali lixu iha área Postu Dom Aleixo, tanba governu halo ona pagamentu. Iha fulan Dezembru tinan 2024, traballadór sira husi kompañia GSA halo greve tanba governu seidauk halo pagamentu durante fulan tolu. Asaun greve husi traballadór kompañia GSA ne'e halo lixu naklekar iha fatin públiku, liuliu iha selebrasaun loron Natál no tinan foun ne'e. Ho situasaun ne'e, autoridade munisípiu Dili, liuhusi xefe Departamentu Servisu Saneamentu Dili, segunda semana kotuk, fó orientasaun ba funsionáriu Servisu Saneamentu Dili hamutuk 70 resin, ne'ebé durante ne'e dasa fo'er iha estrada públiku iha kapitál Dili, tun direta hodi hamoos fo'er iha kapitál Dili. Tempu loron boot, ita haree hanesan kompañia hapara ninia transporte la uza karik, entaun ami mak sempre taka. Hanesan ohin masa sira ohin ne'e, ne'e loos ami labele foti ida-ne'e. Ami foti ne'ebé mak iha rai ne'e. Entaun komu ajuntu dehan lae, tanba kompañia ita haree hanesan ladún másimu servisu, imi tenke ajuda ba taka. Ne'e mak ami haree ba taka. Mas servisu realidade nune'e hela. Ne'e mak xefe departamentu munisípiu Dili foti desizaun ba ami rasik mak tun, sei tun ba foti rasik. Supaya bele di'ak hanesan tinan kotuk liubá ne'e. Ami ko'a sira-nia osan tan de'it fo'er hanesan ohin ha'u hatete tiha ona dehan katak sira halo ret tolu, sira halo la to'o ret tolu, ret ida de'it, sira bá bobar, bobar, bá fila fali ba ret ida nafatin de'it. Loron ida ret tolu, tenke ret tolu. Maibé realidade la to'o ret tolu ida, ret ida de'it. Ne'e mak to'o ohin loron governu hodi kansela sira-nia orsamentu la to'o agora la selu pagamentu. Evidénsia, bukti iha. Aleinde ne'e, motorista husi kompañia GSA hateten, daudaun ne'e traballadór sira husi kompañia refere hahú hala'o fali servisu hodi hamoos fo'er iha área Postu Dom Aleixo nian, tanba governu halo ona pagamentu. Ohin tanggal 3 ami hahú servisu. Governu selu ami la loos ami hahú servisu. Selu ami ko'a, ko'a, ko'a ne'e. Dadeer ba tiha. Agora ne'e ba rua. Bá mai fali tolu. Halo, loron ida halo ret tolu. Hahú servisu hotu. Ne'ebé loron ida ret tolu. Área Aimutin laran, kampu ne'e, eskola ne'e. Durante ne'e governu halo kontratu ho kompañia tolu hanesan kompañia GSA, Labilai no Nelses, hodi ajuda kompañia China Harbour hamoos lixu iha kapitál Dili. Kompañia tolu ne'e, kompañia GSA toma konta hamoos lixu iha área Dom Aleixo, Nelses iha área postu Vera Cruz ho Na'in Feto, no Labilai iha área postu administrativu Cristo Rei. Abraão Amaral, GMN.